kena tate bisari thakise. Association pra duita swali education missionary nimite Karbi Anglong te pothabole mon ase etu pra. Apuni jabo mon thake na nai kona ahi kena moi ke hudise etu pra. Moi toh age pra moi la plan te dui ase, moi toh cross culture logote jai kena kam kuribole mon ase etu pra. Ami jabo ready ase koi na tai logote koise. Hoile bi etu salary toh komti hobo de kona, salary toh komti hi hobo de kona. Eku nai, ami first salary nasai hoile bi bhal pra kam kuribole paribo na nai na. Manu khan ke atma khan hoile bi tai khan logote bhal pra Isor najana logote bhal pra etu kam ministry kuribole paribo na, etu hi moi la aim toh ase. First toh salary nasai kona etu koise toh tar pra tai khan pra arrange kona, KBS pra arrange kona moi la setting hoijun toh Manja te pothai dise. Toh Manja te moi khan la mission school ekta thakise, Lotha aro Karbi Anglong laga eneka bhag kuri na support kurina thaka, Lotha khan pra support kurina thaka pra thakise. To tate jai kena moi khan 6 years thakise. Moi khan 6 years thaki na tate bacha khan logote teaching kurise, aro eneka Sunday school te bi teaching kurise, aro efale efale Monday to Friday to school te thakise, aro Saturday to Sunday to hoile to field te thake. Eneka hoi kena ama khan logote ministry kurise, aro eneka youth khan logote eneka alag alag jaga te jai kena he Isor laga bhal pra kam kuri na ahibole parise. Aro tate school te bi koa nishina Sunday school te bi aro bacha khan logote bi eneka teaching kuribole parise 6 years to. Aro 6 years logote aro bi 2 years extend kuri dia nimite aro bi 2 years hoi na 8 sal na 8 years tate Manja te as a missionary na, education missionary ami eneka kam kuri na thakise. To eneka 8 years to khotom hoi jaise. To khotom hoi na to ami khan la partnership to Lotha aro Karbi Anglong partnership to school to eman hi kuribo, ta etia to hoile to tai khan run kuribo paribo na nai, tai khan nije hi jabole dibo koi na hai eneka tai khan eneka chari dise. To school to eneka chari dise, 8 years piche te. To chari di na, to moi khan bi ahi jaise, to ahi jai na tate thakise. Tate ami bishi sob to nokobo, tate bishi struggle thakise. Na, tate ministry kuri na thaka to olop mix hua ase. Hoile bi apuni khan understand kuri dibi. Tate ami khan ministry kura time te 8 sal bhitor te bishi struggle kurise na. Koa nishina tai khan poisa to chutu pra moi khan ke eneka support kuri na ministry kuribo dise hoile bi. Sani moi jun to kita chuti hobo jai na Dimapur te chal bukhi na ahibo. Aro nodi bi eman dangor dangor na flood hoi jai. Kitiaba to eneka manu pra moi khan ke yate pra roshi pra tani kena ami khan ke loi kena jabo, loi kena ahibo eneka laga. Eman struggle thakise, aha jua bi bhal pra kuribo napare na. Hoile bi eneka hoi kena he moi khan dukh paile bi eneka Isor la kam ase koi na moi khan eneka time to time to Dimapur te moi khan la khandan khan logote chawal khan hoile sabji khan loi kena ani kena eneka 8 sal to kam kuri thakise. Aro ami duijon decision loise, Isor logote pratna kurise. Moi jun yate alak din te to hoile to moi jun to yate nathaka hoi jabo. Hetu pra moi jun kiba ekta kam kuribo koina moi jun decision loise. Moi khan 3000 eneka di thakise de. To hoile bi moi jun to contribute kuri kena, hetu poisa to 500, 500 hoile bi moi jun 2500 to khabo hoile bi 500 to ekta Bible to bishi dukhiya manu khan thaki ase. Aro Bible puribo mon thakile bi tai khan hoile to puribo mane rasta nai. Kile mane tai khan bishi dukh hua pra puribo mon thakile bi eneka rasta nokhola nimite nopuri na ahibo jabo eneka thakise. Etu pra suddenly moi jun to, ami jun to hoile to plan kurina, kotha kurina, to moi jun hoile bi, 500, 500 hoile bi moi jun contribute kurina, 1000 hoile bi, ekjon Bible student palibo, aro tai ke puribo dibo koina moi jun decision loise. To decision loi kena moi jun ekjon ke Robinson koina tai ke puribo dise, puribo di kena tai bi 3 years tai khan nije laga kotha pra, Karbi kotha pra, 3 years bhal pra graduate hoi kena, etia to hoile to Isor laga morom pra tai Karbi Anglong te tai pastor kuri kena thaki ase. Isor pra ami khan laga opor te na dukh hoile bi, chutu pra hoile bi tai ke support kuribo, etu para nimite Isor laga naam bi ucha kuri ase. Hoile bi etu hi nohoi, hoile bi etia ami 10 years After 20 years piche te moi jaise Karbi Anglong this time na, Good Friday, Easter Sunday to moi tate jaise. To tate jai kena staff khan logote, nohole bi ami khan ES nishina ta khan bi ase, executive secretary khan bi ase. To ta khan ke log pai kena Bible student khan ke, aro ta khan sob ke log kuribole parise. Aro ta khan ke log kura kena ta khan logote eman bhal pra, eman 20 years piche te jai kena log kura nimite ami khan bishi khushi pai kena he ta khan logote log kuribole parise. Aro etu he nohoi, ami sobse, ami khan dukh pai kena kam kura toh kitia bi in vain nohoi kura toh ami dikhibole parise. Etu ki ase koise koile, ami khan laga student khan, kunba toh hoile toh SDO hoi jaise, kunba toh hoile toh engineer hoi jaise, kunba toh church te theology puri na, BD puri na church te pastor kuri thaka laga, eneka fruits khan, eneka etu laga guti toh dikhibole parise. Etu para Isor logote bishi ami dhanyabad di kena Isor logote bishi mon khushi hoi kena ahishe. Etu nishina Isor pra ami khan laga opor te kiman dukh paile bi, ami khan mon di kena humble na zero, zero banabo lage de. Ami khan ki zero mane ukura nobonabo lage, hoile bi humble na sobse niche wala de ami khan etu giri kena Isor kam kurishe koile toh tate Isor pra ami khan ke uthai dia. Aro tate guti dhori kua etu laga ase de, etu nimite ami khan etu ami pra loi kena example dia ase, ami khan eneka hoi kena Isor ke humble kuri na, zero banai kena ami khan kam kurishe koile Isor pra ami khan laga kam toh ketia bi in vain nohobo, fruitful ami khan pabo kua toh, ami khan la etu kam toh dikhi pabo kua toh etu ase de, etu pra, etu toh le toh Manja laga, Karbi Anglong laga, etu laga ministry kua ase.